palahelo nefa tsy azavatra olazena. Zay mangina volamena dade nambaranao zahay, joro tsara mba tafita nagnamezanao igny sagnatreo adinay. Nodiventiny ranonatsakena hony fiteny malagasy. Réalisation tolle Wiz Manaf Dubias. Kananganaovany FAYONNE la musique zay fa tsy latsiky ny 8 ans. No niezaka nataony ka nahazo MOTO tam président. Ka maro lesy nahazo tsoagna aminjegny. Tandrignesa Tononkalo ty fa tegna ilegny. Anao zay mitady kiva amin'ny fiainagna tsy mahita solution. Ampiakara lasite volume ataova au fond. Vitan'olo mba vitanao. Raha te ho tafa amin'ny fiainagna mila mampiasa saigny. Aza amin'ny antehitra amin'ny vitan'olo fa fikaroagna mba ilegny. Raha jiaby hitan'ny masonao io tsisy raha tonga ho azy, fa no niezaka ny olona hafa niasa mafy namorogno azy. Vitan'olo mba vitanao. Aza magnano raha marobe io tsy tara loatra, satria raha raiky fa zakany saigninao fa raha ataonao ndraiky fa tafahoatra. So dia tsy tatraka lasa ny échec, ka lasa mibabababa mihodinkodigny tany meky. Vitan'olo mba vitanao. Olo magnano raha tsara olo zegny tsy verimegny, fa amilera tsy ampoizinao izy tsy maintsy mibolegny. So anao mahita olo tafaboaka niany ka hoe nisy chance, mais non, fa be niezaka vitany depuis son enfance. Vitan'olo mba vitanao. Arakaraka ezaka anao idiran'ny chance aminao, managna confiance ampiasa talandao. Aza mitavandra masaka rosy mba hakazon'ilay Robert, anao ka namezan'olo mofo dipay mba mahaiza miantoko dibera. Raha vitan'olo mba vitanao. Raha tiako volagnina aminjegny karaha ty, ka namezan'olo raha mba mahaiza merci. Anao magnonkogno varavaragnan'olo ka mbola miragna miegna, mazava ho azy anao ka amin'ny andro araiky tsy ampidirina antamiegna. Raha vitan'olo mba vitanao. Amin'ny raha ataon'olo mba mahaiza mangalataka, mba mahaiza fetsifetsy fa zagnahary tsy mitany vaka. Na dia zegny ndraiky mba mitandray magnano izy doyen, satria zare zagnaharinao amin'ny lerany examen. Vitan'olo mba vitanao. Raha tsara zegny tsy azo moramora, zegny mahatonga hery sasany matody mandafo sora. Misy devise araiky zay nosoratan'ny mesinay tamin'ny tableau, il faut souffrir pour être beau. Vitan'olo mba vitanao. Azo magnenjiky fiaignan'olo fa tanjognonao fa tratrara, matoa anao magnenjiky izy aloka anao afara. Aza magnano raha tsy manjary fa izy tsy maintsy mbola nienagna, anao ka tiady aza miady amin'olo fa mba miadiva amin'ny fiainagna. Vitan'olo mba vitanao. Namanao mba magnanitra anao mienao tsigny, volanao lanino mitoka ninaza kajiny. Izy mba manogna anao ele, raha valinao izy avako zay ala manafo, tetra amizay anao mahita izy mavita tragno mitafotafo. Vitan'olo mba vitanao. Mazava ho azy baka izy ko lasa misentika anao, satria anao regny ka fa mahita vola la bomby fo agnaty lo. Isan'andro anao mibaty de nuit tsy magnara andro ni inspire, izy igny tsy mandraligny niketriky miprépara l'avenir. Vitan'olo mba vitanao. Karaha za fa olo mivolagna za tsara nataoko namparary fo, tiatiako aby satria vao maiky mampiakatra filo. Za volagnin-jare i manonga fo ziska amin'ny université, zare igny fo karaha caméra de surveillance fixé amin'ny lalabe. Vitan'olo mba vitanao. Fiaignana ambony tany ty gognaby grave, ka noho izany ny fiaigna tsara mitiravy. Anao ka fa patron azy asagna aloha anao na ataon'olo mahola, satria zare variagna magnenjika anao anao variagna magnisa vola. Vitan'olo mba vitanao. Mpanoratra Kenedy Savio, mianatra amin'ny radio. Abonnez ma chaîne sur YouTube Kenedy Savio officiel et ma page sur Facebook Kenedy Savio DKN. Misaotra. Nademaru adima filnanja damine, zengis tambangane, tarta terra neti azuna firmwa, zengis tambangane, kacha senga respeta